Ekero amang'ana agenderete kuranda asembeo igoro yokomorusia bisi omowaziri w'oburendi bwaime Dr. Fred Matiang'i nigo abarai korwa ensemo ya Kisii babeire bakobwatana na gukana n'ekinguru cia igoro muroberio yotochi kogenderera omo MCA korwa sekiama ya Jubilee apepo nabo igo omo MCA korwa ensemo ya Kiogoro omoske Samuel Apoko nigo batebire buna korwa se egesaku kyomogusi omonto babwate Matiang'i nabo igo atige gochongeriwa egona ungane na bachumbe bande ba Kisentro astoko gikerie gen enjire ya bachumbe baitu bagusi abandi bara against yo mwesimi wa CSO ito Fred Matiang'i nga batagete komorusia goetera sa parliament ntokanyete na anda abantu bali baitu bari bagusi abanyasiasa bali bara against Fred Matiang'i bonsi bide konko batetungane onyene chikure kyabo nkyali tigatoba amo nkyera tokole gasi no mugusi abantu baito batige guchongeri yani torusie kerogia ke ministry ya interior torusie kerongo koba ya banyasiasa bande bagusi abakeigo iko toko bamo buno mugusi na to mubwate si egera tabasa korusiwo goitera sembiri bina abantu bande bagasa ine kokole siasa omogasobono na inche na monta getako bana ba minto no mochumbe bwe ward ya Kiogoro na ndo munyakirogo we county assembly ya Kisii as a committee ya member services and welfare otorino gokumio konene koigwonga bachumbe ba national assembly bachagire kurike impeachment motion yoko morusia omo CSO yo mobweka tubwate korusi ogorku Fred Matiang'i as much as tumanye tenga kiro muntu na bwate bibe biaye na ande na bwate obokong bwaye igonta gete goteba buye ganga inche na Apoko na bera nyakane togo diva na Matiang'i lakini ekere goikira ng'abantu baikire batagete komorusia gasi twatebere yaya goikatosi kwena mogusi ekonere bweka tubwate na twarorie gasi akorera abakenya igona intwe twate ne kinyume na mang'ana ayo yogoteba ng'ati gasi kwe onye magosa ndaro gotogokeransa ne community to yakwanire lakini ntoko iro mwana itembereri igoro ng'abantu baitu banse gotenga ng'abana Fred Matiang'i arusu aitu akani